Hai Bun, apakah batuk pilek anak tak kunjung sembuh? Yuk coba 6 cara alami ini. Tonton video ini sampai habis ya Bunda. Video ini dipersembahkan oleh madu369.com. Madu369, spesialis anak susah makan. Jangan lupa untuk di subscribe ya Bunda. Kami ucapkan terima kasih untuk yang sudah subscribe. Kami doakan semoga rezekinya lancar dan sehat selalu. Meredakan batuk pilek pada anak seringkali menjadi tantangan bagi ayah dan bunda, terutama saat gejala tersebut membuat anak menjadi rewel dan sulit tidur. Kondisi ini umumnya disebabkan oleh infeksi virus, alergi, atau perubahan cuaca yang membuat saluran pernafasan si kecil terganggu. Namun, tak perlu khawatir lagi, ada berbagai cara efektif dan aman untuk membantu meredakan batuk pilek pada anak di rumah. Yang pertama, istirahat yang cukup. Memberikan waktu istirahat yang optimal membantu anak memfokuskan energi untuk memperkuat sistem imun. Yang kedua, madu alami sebelum tidur. Beberapa studi menunjukkan madu dapat mengurangi frekuensi batuk dan meningkatkan kualitas tidur anak. Dalam uji coba, madu terbukti lebih efektif dibandingkan dengan perawatan tanpa pengobatan untuk batuk di malam hari pada anak. Efek antimikroba dan sifat antioksidan alami dalam madu dipercaya membantu mengatasi infeksi pada saluran pernafasan. Namun, madu boleh dikonsumsi oleh anak di atas 1 tahun ya Bun. Kecap manis dan madu dengan jeruk nipis. Kombinasi ini dipercaya mampu meredakan tenggorokan karena sifat demulation pada madu yang membantu menenangkan iritasi. Yang keempat, jaga suhu tubuh. Menjaga suhu ruang yang nyaman dan menggunakan selimut hangat akan membantu anak merasa nyaman. Selain itu, rinton yang dioleskan pada perut dapat memberikan efek relaksasi tambahan. 5. Cuci hidung dengan NaCl 0,9%. Menggunakan larutan NaCl untuk mencuci hidung membantu membersihkan lendir dan membuka sumbatan hidung. Dapat dilakukan 3-6 kali sehari menggunakan cairan NaCl 0,9% dalam pipe 10 cc. Yang keenam, suplementasi vitamin D. Studi menunjukkan bahwa kadar vitamin D3 yang rendah berhubungan dengan risiko infeksi saluran pernafasan berulang. Nah, ayah dan bunda bisa tingkatkan imunitas anak dengan Expect Boost Gummy Vitamin D. Suplemen ini dirancang khusus dalam bentuk gummy yang enak sehingga anak-anak lebih mudah mengkonsumsinya. Tahukah bunda kapan harus ke dokter? Nah, yang pertama, ketika si kecil mulai rewel, tidak mau minum, tidak buang air kecil hingga 8 jam. Kondisi ini dapat menjadi tanda dehidrasi yang serius pada anak-anak. Dehidrasi dapat berkembang dengan cepat, terutama saat sakit atau demam tinggi. Jika anak tidak buang air kecil dalam waktu lama, itu bisa menjadi sinyal bahwa tubuh kekurangan cairan. Yang kedua, demam tidak turun dalam 3 hari. Menurut American Academy of Pediatrics, demam yang berlangsung lebih dari 3 hari dengan atau tanpa pemberian obat bisa menunjukkan adanya infeksi yang lebih serius. Ini adalah tanda bagi orang tua untuk segera memeriksakan anak ke dokter. Yang ketiga, gejala tidak mereda atau semakin berat. Jika batuk pilek atau gejala lainnya semakin parah meskipun telah diberikan perawatan di rumah, konsultasikan dengan dokter untuk memastikan apakah ada infeksi yang membutuhkan penanganan lebih lanjut. Nah bunda, itu dia 6 cara alami untuk atasi batuk pilek yang tak kunjung sembuh pada anak. Namun, apabila bunda punya masalah anak susah makan, bunda bisa berikan madu 369 yang terkenal dapat menambah nafsu makan dan berat badan anak dengan cepat. Rasanya manis, enak, dan anak pasti suka. Cocok untuk anak usia 1-15 tahun. Bunda bisa beli di website resmi www.madu369.com atau WhatsApp admin pada nomor tertera. Semoga informasi ini bermanfaat serta kami doakan
Semoga sehat selalu untuk putra dan putri Bunda. Salam sehat dan salam lahap. Terima kasih telah menonton video ini. Nantikan video-video berikutnya ya Bun, agar tidak ketinggalan. Bunda bisa langsung klik like, share, dan subscribe video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.